Біз енді осы керемет кешімізді үлкен ата-апаларымыздың жақсы тілегін бір ерекше әммен бастап, бүгінгі керемет кешімізді жақсылықпен жалғастырай деп отырмыз ағайын. Той төріне эстрада әлемінің жұлдызы, халықаралық республикалық байқаулардың лауреаты чемпионы ғой, бүгін білесіздер ғой. Алаштың ұлы, Алланың құлы ортада, Лұқпан Жолдас бұлдарыңыз келіп отыр ағайын. Қошемет беріңіз. Ай, шәрекен, қош келдіңіз. Ассаламу алейкум ағайын, бармысыздар. Екі жас бақытты болсын, жаңа айтқан үлкен кісілердің тілегі қабыл болсын. Құда-құдағайлар келді ғой, бар ғой. Онда құда-құдағайлар ортаға шақырып, тойдың басын бастап көрейік кәне. Екі жасқа... Жанымды тербет самсағым, бақ күлім сенсің, шаттығым сенсің аңсағым. Бәнидің жарық сәулесі сөніп біткенше, өзіңді сүйіп, өзіңді жырға бән салам. Өзімді майлап тұрсана қанша мұнар күн, сәулесін шашып көгінде күн боп тұрарымын. Егілебіз жүрегі егіз жаралған, нәр алған сенің махаббатың мен сыңарымын. Сезірген жер мені жүргім келеді, сен көрген түсті көргім келеді. Сен сүйген әнді ғашығым мені, өзіңмен бірге салғым келеді. Жүзімді самал кескенде, өзіңді жұмып ғаламат сезім кешкенде. Мен сені сүйдім, сен мені солай сүй алсаң, махаббат қылым ұзалмас сүйдәу ешпенге. Сен жүрген жер мені жүргім келеді, сен көрген түсті көргім келеді. Сүйген әнді ғашығым мені, өзіңмен бірге салғым келеді. Сезірген жер мені жүргім келеді, сен көрген түсті көргім келеді. Сен сүйген әнді ғашығым мені, өзіңмен бірге салғым келеді.
Ой, рахмет, жақсы той. Міне тойдың тойық сиқыры келіп атыр. Енді мынау тағы да құдалардың атынан біреулің арнап көрек, кәне Алтынайдан көрек. Тамаша. Ал кеттіген ерше құдалар сіздердің мәтеріңізге. Жұп болсын. Алғысымызды білдірейік. Қандай керемет ән шашу. Аха, керемет. Бұның бәрі сонау Алматыдан сіздерге дұғай-дұғай сәлем. Сәке Майғазиев ініміздің атынан болып отыр енді. Ал енді мынау екі жас қарнап бір табиғатым, махаббатым деген бір ән бар еді. Соны арнап көрейік кәне.
Құрметтеріңіз, Лұқпан Жолдас бағамыз. Бүгін тамаша балда екі жастың қуанышын. Жастардың жұлдызы әрдайым жана берсін деп, жұлдыздар кеп бүгінгі тойымызды ашып беріп жатыр.